Го знаеш ли ти Никола Крстевски, судија од Прилепскиот суд? Никола Крстевски, тој е од Крушево што дојде. Од Крушево, да. Да. Наше човеков каков е? Гордана наше тој, мислам, окей, порано во народна малку луташе, али наше. Значи, вага може да го сметаме 100% наш, на гарантирано нешто ако треба да застане јако на наша страна. Да. Ovaj razgovor ministarke unutrašnjih poslova Makedonije, Gordane Jankulovske i gradonačelnika Prilepa, Marijana Risteskog, prema rečima opozicije, pokazuje direktan uticaj vlasti na sudstvo. Kod nas nema pravosudni sistem. To je bilo vtori korak koje smo uradili da svi znaju kako se menjaju sudije, kako se postavljaju sudije, kako se nose presude, kako se apse ljudi, kako se politički zatvaraju ljudi. Između ostalog, povodom ove afere, u Skoplju boravi evropski komesar za proširenje Johannes Hahn. Razgovarao je i sa premijerom i sa vođom opozicije, ali bio je škrt na rečima, jer, kako sam kaže, trenutno traži rešenje. Makedonski premijer Nikola Gruevski i evropski komesar Johannes Hahn sastali su se u Skoplju na radnom ručku. Međutim, iz kabineta premijera poručeno nam je da je on sve što imao da kaže na temu bombe Zorana Zajeva rekao juče. Nisam prihvatio da formiram tehničku vladu, odbio sam ga. Tada sam ga zamolio da sve što hoće i želi da to i objavi. To je sve što za sada želim da kažem, ali bit će više reči o tome u narednom periodu. Makedonija je u političkoj blokadi, sve dok aktivno traje akcija Puč, koja podrazumeva hapšenje onih koji ugrožavaju ustavni poredak i, nasuprot, afera bomba, u kojoj se objavljuju prisluškivani razgovori, smatraju poznavaoci prilika. Nažalost, vidjeli smo, 2015. godine, umjesto da se suočavaju lideri na televiziji, suočit će se u sudnici, što nije dobro oko naše zemlje. Međutim, na kraju krajeva svi mi učimo demokratiju, tako da ovo će biti jedna važna lekcija za budućnost makedonske politike. A dok građani čekaju da vide koja će sledeća krupna riba biti prisluškivana ili uhapšena, mnogi zanima samo jedna riba, ona prava, koja može biti ručak. Jovana Štetin, N1 Skoplje.